Nia magazino temas pri la Projekto Manhatano, la sekreta scienca klopodo, kiu definitive ŝanĝis la historion de la homaro kaj kondukis nin en la atoman epokon. Nia rakonto komenciĝas en la ombro de mondmilito, en tempo kiam la limoj de la fiziko fariĝis la limoj de la monda potenco. En decembro de la jaro 1938, du germanaj kemiistoj, Otto Hahn kaj Fritz Strassmann, faris malkovron en Berlino, kiu ŝokis la sciencan mondon. Ili trovis, ke kiam ili bombadis uraniajn atomojn per neŭtronoj, la kernoj de la atomoj fendiĝis. Ĉi tiu fenomeno, nomata nuklea fisio, estis baldaŭ ĝuste interpretita de la fizikistoj Lise Meitner kaj Otto Frisch. Ili rimarkis ion teruran kaj samtempe mirindan. La fendiĝo de urania atomo liberigas kolosan kvanton da energio. Se oni povus krei ĉenreakcion, kie unu fendiĝo kaŭzas pliajn, la rezulta forto estus senprecedenca. Hungara fizikisto loĝanta en Usono Leo Szilard tuj komprenis la danĝeron. Li timis, ke se nazia Germanio unue disvolvos armilon bazitan sur ĉi tiu principo, la mondo estos perdita. Li sciis, ke li bezonas la subtenon de la plej fama sciencisto de la epoko por konvinki la usonan registaron. Tiel en aŭgusto de la jaro 1939 Szilard vizitis Albert Einstein. Kune ili redaktis leteron al la prezidanto Franklin Delano Roosevelt. En tiu historia dokumento ili avertis, ke eblas krei bombojn de tute nova tipo kaj urĝis Usonon agi rapide. Prezidanto Roosevelt reagis kreante la konsultkomisionon pri uranio en oktobro de la jaro 1939, sed la laboro komence progresis malrapide. Ĉio ŝanĝiĝis en la jaro 1941. Brita raporto de la komitato nomata Maud konfirmis, ke atombombo estas ne nur teorie ebla, sed efektive konstruebla ene de kelkaj jaroj. Kiam Japanio atakis Pearl Harbor-on en decembro de tiu jaro, la urĝeco fariĝis absoluta. La scienca esploro ne plu estis nur akademia demando, ĝi fariĝis milita prioritato de la plej alta ordo. La 13 de aŭgusto de la jaro 1942 la projekto estis oficiale metita sub la administradon de la usona armeo. Oni donis al ĝi la nomon Projekto Manhatano. Malpli ol unu monaton poste, la 17 de septembro, la brigada generalo Leslie Groves estis elektita kiel la direktoro de la tuta entrepreno. Groves estis homo de eksterordinara energio kaj severeco. Li ĵus finis la konstruadon de la Pentagono kaj estis konata kiel viro, kiu atingas rezultojn kia ajn estu la kosto. Por gvidi la sciencan flankon de la projekto, Groves faris surprizan elekton, la teorian fizikiston Robert Oppenheimer. Kvankam Oppenheimer ne havis sperton pri administrado kaj estis sub gvatado de la FOBO pro siaj politikaj ligoj, Groves vidis en li brilan intelekton kaj profundan komprenon pri la sciencaj defioj. Ĉi tiu malprobabla duopo, la rigida militisto kaj la melankolia fizikisto, komencis organizi la plej sekretan kaj multekostan projekton en la historio de la mondo. Sub la gvidado de Leslie Groves, la Projekto Manhatano rapide kreskis de malgranda esplorgrupo al industria imperio, kiu dungis pli ol 130,000 homojn kaj kostis preskaŭ 2 miliardojn da dolaroj, kio hodiaŭ egalus al dekoj da miliardoj. La projekto estis disvastigita tra pluraj sekretaj lokoj en Usono. Ĉiu kun specifa kaj decida tasko, la unua grava loko estis Oak Ridge en Tennessee, konata kiel loko Xo, en la mezo de arbaroj kaj montetoj. La registaro konstruis tute novan urbon por 10,000 da laboristoj. La sola celo de Oak Ridge estis produkti riĉigitan uranion. Natura uranio konsistas ĉefe el la izotopo uranio 230 kiu ne estas fisebla, nur 0,7% de ĝi estas uranio 237, la varianto bezonata por bombo.
La tasko apartigi ci tiuin du prescau identain atomoin estis ingenierarta koŝmaro. En Oak Ridge oni konstruis kolosajn instalaĵojn por provi malsamajn metodojn samtempe. La fabrikejo Y10 du uzis elektromagnetan apartigon per maŝinoj nomataj kalutronoj. Tiuj maŝinoj uzis gigantajn magnetojn por kurbigi la vojon de uraniaj ionoj. La iom pli pesaj atomoj kurbigis malpli ol la malpli pesaj permesante ilian apartigon. Alia instalaĵo K25 estis eĉ pli impona. Ĝi estis la plej granda konstruaĵo en la mondo tiutempe, kovrante 44 akreojn. Ĝi uzis la metodon de gasa difuzo, kie urania heksfluorida gaso estis pumpita tra miloj da poraj bariloj. La pli malpezaj atomoj trapasis la barilojn iom pli rapide, iom post iom riĉigante la miksaĵon post miloj da ripetoj. Dume en Hanford, Vaŝingtonio, ĉe la bordo de la rivero Columbia, oni konstruis lokon dublo. Tie la fokuso ne estis uranio, sed plutonio. Tute nova artefarita elemento. La 2 de decembro de la jaro 1942, la fizikisto Enrico Fermi sukcesis krei la unuan memdaŭran nuklean ĉenreakcion en la Universitato de Chicago. Ĉi tiu pruvo permesis al la sciencistoj en Hanford konstrui gigantajn nukleajn reaktorojn kiel la reaktoro Bo. En tiuj reaktoroj, uranio estis bombadita per neutronoj por transmunti ĝin en plutonion. La proceso estis tiel radioaktiva, ke ĉio devis esti farita per teleregataj maŝinoj malantaŭ dikaj betonaj muroj. La tria kaj plej fama loko estis Los Alamos en Nov-Meksiko, aŭ loko Y. Sur izolita altebenaĵo, Oppenheimer kolektis la plej brilajn mensojn de la mondo. Tie ili devis solvi la problemon. Kiel efektive konstrui la bombon, ili laboris pri du bazaj dezajnoj. La unua nomata Little Boy aŭ knabeto estis urania bombo kun pafila mekanismo. Ĝi pafis unu pecon da uranio en alian por krei superkritikan mason. La sciencistoj estis tiom certaj pri ĉi tiu simpla dezajno, ke ili decidis, ke provo ne estas necesa, tamen la dua dezajno, nomata Fatman aŭ gruntulo, estis multe pli kompleksa. Ĝi uzis plutonion, sed plutonio ne povis esti uzata en pafila mekanismo, ĉar ĝi reagus tro rapide kaj eksplodus antaŭtempe. Anstataŭe, ili elpensis la metodon de implodo. Sperta teamo devis aranĝi konvenciajn eksplodaĵojn ĉirkaŭ plutonia kerno tiel precize, ke kiam ili detonacias, ili kunpremas la plutonion de ĉiuj flankoj samtempe. Ĉi tiu teknika defio estis tiel granda, ke provo fariĝis neevitebla. La 16 de julio de la jaro 1945, en la deserto de Nov-Meksiko en loko nomata Alamogordo, la historio de la mondo atingis sian turnopunkton. Oni starigis la unuan plutonian aparaton kromnomatan la gadgeto sur 100 futojn alta ŝtala turo. Je la 5 kaj 30 matene okazis la provo Trinity. Kiam la bombo eksplodis, blindiga fulmo, pli hela ol 1000 sunoj, lumigis la ĉielon. La varmego estis tiel intensa, ke la sablo de la dezerto degelis kaj fariĝis verda vitro, kiun oni poste nomis Trinitito. Giganta fungoforma nubo levigis 40.000 futojn en la aeron. La forto de la eksplodo estis proksimume 20 kilotunoj de TNO, Robert Oppenheim, spektante la eksplodon de malproksime. Poste diris, ke lin trafis verso el la hindua sankta libro Bhagavad Gita. Nun mi fariĝis morto, la detruanto de mondoj. Estis momento de triumfo, sed ankaŭ de profunda teruro. La sciencistoj sciis, ke ili liberigis forton, kiun la homaro eble neniam povos plene kontroli. Malpli ol unu monaton poste, la 6 de aŭgusto de la jaro 1945. La bombaviadilo Enola Gay faligis la uranian bombon Little Boy sur la urbon Hiroŝimo. 3 tagojn poste, la 9 de aŭgusto, la aviadilo Boxcar faligis la plutonian bombon Fat Man sur Nagasakon.
La detruo estis absoluta. Centmiloj da homoj mortis pro la explodo, la varmo kaj la posta radiado. La 15 de aŭgusto Japanio sciigis sian kapitulacon, kaj la dua mondmilito oficiale finiĝis. Tamen, la fino de la milito ne finis la debaton pri la atombombo. Jam antaŭ la uzo de la armiloj, iuj sciencistoj komencis dubi. Leo Szilard, la sama viro kiu instigis la creadon de la projekto, organizis la raporton Fransk en junio de la jaro 1945. Li kaj liaj kolegoj petis la registaron ne uzi la bombon kontraŭ urboj, sed anstataŭe fari publikan demonstron en senhoma loko por konvinki Japanion kapitulaci. Ili timis che la uso de tia armilo sen averto condukos al dangera nuclea armoconcurso cun Sovetunio. Iliai avertoi estis ignoritai, la heredajo de la Projekto Manhatano estas profunda cae multflanca. Unuflanque, gi montris la necredeblan potencon de scienza cae industria cunlaboro. Gi malfermis la pordon al nuclea medicino cae nuclea energio, kiu hodiaŭ provizas grandan parton de la monda elektro sen karbonaj emisioj. Aliflanke ĝi naskis la malvarman militon kaj la minacon de universala neniigo, kiu ankoraŭ hodiaŭ pendas super ni. La Projekto Manhatano restas la plej klara ekzemplo de la etika dilemo de la scienco. Ĝi estis rakonto pri heroa inĝenierarto kaj brila intelekto, sed ankaŭ pri la plej mortiga armilo iam kreita. Gi ŝanĝis ne nur la manieron kiel ni militas, sed ankaŭ nian komprenon pri nia propra respondeco kiel specio kapabla manipuli la fundamentajn fortojn de la naturo, ni esperas. Ke ĉi tiu rigardo al unu el la plej gravaj momentoj de la historio helpis vin pli bone kompreni la mondon, en kiu ni vivas hodiaŭ.